Arkadaşlar selamünaleyküm. Hepinize kolay gelsin. Bu videomuzda ES1-512 notebook SSD upgrade yapacağız. Öncelikle bilgisayarın altındaki bütün vidaları söküyorsunuz. Bunlarda batarya dışarıda değil arkadaşlar. Gömülü batarya var. Bir de bu bilgisayarlarda arkadaşlar format atarken security boot hatası verir. Security boot'u kapatmanız için de BIOS'una şifre koymanız gerekir. BIOS'a küçük bir şifre koyun. Şifreyi koyduktan sonra işleminizi yapabilirsiniz. Tabi BIOS şifrenizi unutmayın. İlerleyen zamanda sıkıntı yaşarsınız. Driver'ını alayım. Biraz uğraştırdı ya DVD sökerken. Şimdi kontrol edeyim. Tamam, bütün vidalarını aldık. Şimdi üst kapağını açacağız bunun arkadaşlar. Bir pena yardımıyla şöyle kenardan gireyim. Şu şekilde. Birçok yeri açıldı. Hemen kaldırmayın. Klavyenin bağlantısını açın. Ardından touchpad'in bağlantısını açın. Ve üst kapağı alın. Gördüğünüz gibi 500 GB HDD. Abi. Buyurun. Sağ olun. Bir slide yaptıracaktım ya. Evet arkadaşlar, müşteri gelmişti. O yüzden kaydı durdurduk. Şimdi devam edelim. Şimdi normal diskimizi söktük. Arkadaşlar bu bilgisayarlarda bir de pasif soğutucu var. Bu bilgisayarlar biraz değil, ofis bilgisayarı. Normal diski içine koyalım. Müşterimize teslim edelim. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, bana destek olursanız sevinirim. Hatta ben şu hard diski takarken siz de abone ol butonuna biraz çökün şöyle. Biraz abone olun. Güzel olur bizim için. Yani abone sayımız yükselir. Hem biraz belki trendlere düşeriz. Belki başka insanlara da faydamız dokunur. Arkadaşlar ben bu yaptığım işleri paylaşıyorum ki herkese yardımcı olmak için.
elimden geldiğince. Evet, görüntüyü de aldık. Bootable hatası verdi. Evet, kapattık. Şimdi touchpad kablosu. Şimdi arkadaşlar bunlarda klavye taktıktan sonra kontrol edin mutlaka. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5 koydum ben. Basit bir şifre koyun dedim ya. Bu şekilde basit bir şifre koydum. Tamam. Şimdi bunu kapatalım. Bu şekilde bastırın dikkatlice. Abartmadan. Tamam. Şimdi gelelim. Abone olmadıysanız abone olun arkadaşlar. Tekrar rica ediyorum.